eşsiz lezzeti, sofraların ve tatlıların vazgeçilmezi, manda sütünün en güzel hali. Afyon'a gelip de kaymak tatmadan gidilir mi? Maniye geldim, kaymak tatmaya geldim. Maksadım kaymak tatmak değil, hepsine yemeye geldim. Yurdumu çok seviyorum, gelmemi kullanıyorum. Doğurma, karnına karşımda durma. Fındık düşürdüm. Bir yanda yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay la, la la lay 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı. Zengin, fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eğlerim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim memleketim. Lay lay lay. Benim günüm falan, ucun ucun. Elbette milletim, onu en çok sevdiğim. Rengi kırmızı, açar işlerimizi. Yani bunun kutlu olsun. Bu bizim lifimiz. Banyo yaparken kullanırız. Bulaşık yıkarken kullanırız. Bu bizim reyhan. Çok güzel kokarlı. Yemeklerde kullanırız. Bu bizim halkalı zeytin. Çok lezzetlidir.